Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ojeyle slime yapacağız. Kablarımız, kaşık ya da çatalımız, orada kaşık var. Yağımız, ojelerimiz, başka eşya yok. O fikir benden çıktı. Benim renklerin markalarını da söyleyeyim. Galbi'nin bir tane fosforlu gibi bir mavisi var. Ben de kullanacağım onu. Ben kullanacağım. Ve XP'nin bir tane ojesi var. Bu da pembe gibi. Kırmızını biraz daha açacağım. Sema'nınki pastelle başka bir ojeyi karıştırdık. Pembe, kapalı pembe bir oje. Ve bu ojeyi okuyamıyorum arkadaşlar. Bu da kırmızı bir oje. Pasifik mi? Pasifik olmalı. Pasifik bir oje. İsmi Pasifik. Hemen başlayalım. İlk olarak arkadaşlar yağımızdan çay kaşığı ile ekleyeceğiz. Bir dakika arkadaşlar durduralım bizi. Kapıyı aç. Evet arkadaşlar yağlarımızı koyduk. Şimdi ise renklerimizi ekleyeceğiz açıp. Şöyle şunu dökülmesini ben süreceğim. Fazla yapmayacağız arkadaşlar. Tamam. Koysana kızım. 2 damla bir şey oldu sadece. Koysana. Bakayım. Bak. Ver onu. Ben de koyacağım. Hayır ikimiz farklı yapacağız. Karıştıracağım Yağmur. Bana ne? Hayır olmaz o. Evet. Tamam. Evet arkadaşlar şimdi karıştıracağım. Zaten karıştırınca hemen kıvamına geliyor bakın. Hiç renk vermiyor ki bu. Baksanıza. Durdurun bize neyse. Hocam bu ne ya? Yağı karıştırıyoruz. Birazcık daha karıştır. Ben bunu temizleyeceğim. Bak Yağmur'unki slime olmuş. Karıştırma bir şey olmaz. Rengi çok kötü. Anne ben oje ekleyeyim mi? Sen ne koydun? Oje koy. Ne koydun ki? Oje Biraz daha mı ekleyeyim? azıcık koyayım. Kızım hadi yap. Bak ablan yaptı. Sen de aynısını yap. Çıtalım içlerin içine koyuyorum. Şimdi birazcık slime'ımla oynayacağım. Evet. Çok küçük olmuş. Mavi daha büyük. Mavi biraz daha karıştıracağım. Ekel. Minik olucu. Oje. Ben bir elimi yıkayıp geri karıştıracağım. Tamam. Açtım. Evet arkadaşlar slime'larımız hazır. Ben bunu oynamayacağım hiç. Maviye gösterdim. Mavi çok güzel oldu. Gerçek slime'le eşdeğer yani. Bakın. Çok güzel. Slime'larım karıştı. Slime'larımız. Tamam. Kırmızıyı da çıkarsan çıkar. Anne karıştırayım mı? Göster. Bekle. Masada aç bakayım. Çok kötü bu kırmızı. Baksana. Bu açılmıyor. Yoğur biraz elini. Tamam. Bakın arkadaşlar. Bakın. Bu da pembecik. Koy masanın üstüne bakayım. Zamanla bak ben nasıl yaptım. Slime'larım benim de. Aç biraz. Kırmızı benimkinin çok büyük. Küçücük de pembem Şimdi var. hepimiz anne böyle yapalım mı? Bakın kırmızı da var üstünde, ben Hadi. karıştırdım. Evet arkadaşlar Kırmızıyı neyse. aç. Kırmızıyı biraz aç. Açılmıyor mu? Bu yapışkan olmuş. Evet. Açıyorum neyse. Ama güzel o daha. Aa! Ne oldu? Açılıyor. Hepsini birbirine karıştırın.
Şimdi getir. Şimdi ise karıştıralım. Gerçek slime'dan daha güzel oldu. Neyse vedamızı edelim. Ben atamıyorum. Ver Semanur da çevirsin biraz. Masada açsana. Rengi çok güzel. Masada göster. Bakınız. Bakınız demeyin. Küçük anne. Bakın. Bir dakika. Hatıra kaldı. Neyse. Evet arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Seviyoruz. Bay bay.